Thank you. Long time. This is the library. Domasi Institute of Education, library and learning center.
library yokayokayeti. It's big. It's a big one, eh? Too big. So nice. Well, first floor, then second floor. Hey, sinated. Paka kusiku. Nakwerera kwina pano ndokutsikira kwina. So wow. Nayambira kugenda bulungi. Chakwera first of night wedding now. Ziko mabili.
ndawerenga basi ndapita. Computer body students azitangazira pa online komanso on top of that despite ukambaza mabuku chino ni mala akulu kwambiri ana 500 amatakula pakamodzi pamene kali zimene zizimatani sizimatena mabuku muwanena dala wene ulitha kusungamo 40,000 mabuku pakamodzi tikapita ku labu kumene nawo kuli equipment yatsopano ifeyo malayo walibeso university higher learning institution ngati ya Domasi imene ndi equipment imene abwana wakabwera mukaona mupita nawo mukaona anati pasasa zatsopano andi pachifukwa cha chimene chochonso pali ma industry trainer tambo kukambirana nawo maubale afuna azidzakuitsa kuchiro zinthu zathu kumaisa zinthu mwachitsanso malo bureau of standards ifeto abwera kale kunena kuti tikale maubale atimagwiritsa ntchito equipment yathu kuti aziyesera katundu mukumbukira amatipanga regulate katundu kuti uyo akhale anthu amagwiritsa ntchito isezo zokuchitika chifukwa chonena kuti tini katundu ndi equipment yabwino yonena kuti malemo semnakulambilali komanso mumene momoti special needs yuka section kenanga mukumbukira ni boma lulimbikitsa inclusive education onse aulumalira ndizikuzira nawo limodzi tili tikapita kulabuka kuliso dera lapaderadera anthu amene komanso tili ndi unit ina yake imene anatipangira nkuika muziwa zako tsono adokota nkhani ya college ya education ya Domasi ikuchokera kuti poyamba tinkava kuti ino inali TTC kenaka tinkava kuti kale akhala distance college kenaka taona kuti zotani mbiri ya college inochokera kutali college ino anayimanga ma 80s tsegulira ina 1987 inali ngati teacher training college imene ili kasungu TTC mukapita kasungu TTC mukapita karonga TTC mukaona icho tikuonekera limodzi fana manga mufana ophunzitsa ku primary koma in 1993 ndi pamene boma linadza sintha amene kuti secondary chota cha phunzitsi bwanji liambe diploma in secondary education pamene Domasi anakwera so Domasi anabwera mu 1993 ndi maganizo amenewo ndiye mu 2000 tinayambanso kukhala ni maphunziro ake maphunzitsi kumaonera kwawo za distance manena zija nzokutanthauza zonena kuti koma ana alibe aku primary amene wowanali mwachokano ku apa ndi kuti titachoka mu 93 tachoka ku primary lupanga za secondary then 2000 mukumbukira 1997 boma linatsegulira ma community based secondary school ndana ayika kwa phunzitsi amma primary ndefe tinali program yopanga amene aja kuti akhale ndi qualification yopitsa ku secondary imene ali diploma nde titayendayenda mu 2016 tinambopanga ma degree modi ukamba pano kupereka kupekisa bachelor's degree even mu distance muja amene mukuonera nawo distance musezo kuchitika then kubwera kwa izizi tuvutana ngati college His Excellency Ambassador Oya, our ambassador from Japan to Malawi, welcome to our special broadcast. Thank you very much. Tell us, I hear you are our partners in development, and here today we have just seen you constructing or helping Malawi government to construct these facilities here. What is your motivation? You know, as you said, this is one of the land bank projects of the government of Japan. It
going to be I think, 20 billion budget. 20 billion Malawi kwacha. Yes, to spend here. Right. We are supporting the education field in line with Japan-Malawi 2063 to bring the incentive education to the secondary educations. The building these facilities to increase the number of the teachers, well-trained teachers of this school, and we are assisting the U.S. government to bring the future leaders from this school. And one of the things that I hear is bias towards technology. How important is that component of technology to advancement of any other country's development? That's very difficult, Yeah. The technology these days, we cannot speak without technologies. Yes, but before introducing technologies, maybe you have to learn more of the fundamentals, the basic of the education. I mean, education makes, the foundation of the humanities. So we believe technology come after that. And any future development, any future partnership with Malawi government in terms of different areas? Yeah, of course, since we are enjoying the 60 years. This 60 years Yes. that Malawi and Japan have been. Yes, we have been built up the relationship with Malawi for 60 years. Wow. Yes. So we are commemorating the anniversary this year, and we are planning several functions. We are receiving the good support from the Malawi in the international arenas, and on the other hand, we are supporting this country in several sectors because of we have a very good relationship. No, thank you very much, Ambassador Hoya, for your time. Thank you very much. Thank you very much.